Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda eski kameram Fujifilm X-S10'dan Sony Alpha 7 4'e neden geçtiğimi size anlatacağım. Yeni kameram Sony A7 4'ü bu şekilde size gösterebilirim arkadaşlar. Şöyle, tabii ki Fujifilm'e göre daha büyük bir kasası var, body'si var. Bu kamerayı alırken şu anda kit lensi ile aldım. Kit lensi almamın amacı Sony'nin profesyonel GM Master lens serisine geçeceğim. Yurt dışına gitme planlarım var. Yurt dışına gittiğimde de yine iş yapmadan önce GM Master serisinden 12-24, 24-70 ve 70-200 olarak 3 tane lens almayı düşünüyorum farklı projelerde kullanmak için. Öncelikle bu kameraya neden geçtiğimi söyleyeyim arkadaşlar. Birincisi, ben Fujifilm X-S10'u aldığım sırada bunun 4. serisi satılmıyordu daha. 3. serisi vardı ve ekranı öne dönmüyordu açıkçası. Ama Fujifilm X-S10'da ekran öne dönüyordu. Bu seride ekran ön tarafa dönüyor. Bu benim için önemliydi çünkü çekimlerimde kendimi görmek istiyorum. Bu önemli bir seçim hususuydu. Ben Fujifilm'i daha çok dış çekimde kullandım. Turistlerle İstanbul'da turistik gezintiler yapıyorum ve bu gezintilerde yaklaşık 200 saatlik fotoğraf turları yaptım ve makine kendisinin masrafını kat kat çıkardı diyebilirim. 50'den fazla, 100'e yakın fotoğraf turu yaptım turistlerle beraber. Şimdi bu makineye geçmemin nedenlerini anlatayım arkadaşlar. XS10'da bir kere APS-C sensör vardı. Bunda full frame sensör var. Full frame sensöre geçmek istedim artık. Çünkü ben yaklaşık 15 yıldır fotoğrafçılık yapıyorum. Bir yerden sonra artık beklentilerini karşılamıyor. Full frame sensöre geçtiğinizde ışığa karşı duyarlılık artıyor. Alan derinliği daha iyi oluyor. Yani aslında megapiksel çok önemli değil ama görüntülerde daha bir profesyonellik istiyor arkadaşlar. Yani full frame'ı artık geçmek istedim. APS-C, yani Türkçe APS-C sensör artık yeterli olmadı. Düşük ışık da daha iyi bir kamera diyebilirim size. Fuji'de hareketli video çekmem zordu arkadaşlar. 4K 30 FPS'e kadar destekliyordu ama 5.5 stopta dengeleyici olduğu söyleniyordu üzerinde. Ben bunu gerçek hayatta bu kadar iyi deneyimleyemedim maalesef. Yani hareketli çekimlerde epey bir sarsıntı oluyordu. Sony'den ben testlerimde de gördüm. Yani bu makineyi bir haftadır kullanıyorum. Gerçekten hani epey bir fark var. En önemli nedeni arkadaşlar netleme. Çünkü Sony'de şu an Canon olsun, Nikon olsun, diğer markalar olsun, netleme performansı şu an en iyi Sony makinelerde. Hepsinde değil tabii ki. Hangilerinde? İşte üst serilerde A7 4'te, A7R4'te, A7S4'te veya Sony sinema kameralarında gerçekten çok iyi netleme özellikleri var ve net hemen hemen kaçırmıyor diyebilirim. Ben bununla geçen hafta bir fotoğraf turuna çıktım. 600 fotoğraf çektim. Yani bütün fotoğrafları inceledim arkadaşlar. Hiçbir netleme kaçırmamış. Onun dışında zaten şöyle bir özellik var. Onda normalde ben yarım deklanşör basıyordum her fotoğraftan önce ve yarım deklanşörde netlemeyi kontrol edip öyle çekiyordum fotoğrafı. Bunda ona bile ihtiyaç duymadım. Yani objektifi nesneye doğrulttu mu direkt netlemeyi sizin adınız için yapıyor arkadaşlar. Ona göre ben direkt yani basıp çekiyorum. Bu gerçekten işinizi o kadar kolaylaştırıyor ki yani yarım netlemede ne olacak netledim diyorsunuz ama ya hesapladığınızda 3 saniye, 3 saniye, 3 saniye 600 fotoğraftan arkadaşlar 1800 saniye yapar. Bunu da artık dakikaya bölün. Bir özellikle arkadaşlar hani değiştirmemin nedeni daha lens seçenekleri arkadaşlar. Fujifilm'de gerçekten kısıtlı bir lens seçeneği var. Lensleri kötü demiyorum. Fujifilm'le kit lensi 18-55 aldım. 2.8 kit lensi gerçekten çok iyi profesyonel bir lensti. Bunun üzerinde aldığım 28-70 kit lens Fujifilm'deki kadar iyi değil. Ama ben bunu hani dediğim gibi geçici bir süre için aldım. Çünkü daha sonra GM Master lenslere geçiş yapacağım. Yani çok fazla lens seçeneği var sonunda. Fujifilm'de maalesef bu yok.
Ergonomi, yani XS10'un da ergonomisi çok iyiydi. Daha benim elim çok büyük değil zaten aslında. Hani normal. Bu bana çok hafif büyük geliyor. O XS10'a tam böyle şeydi. Oturmuş değilim. Kötü mü değil arkadaşlar. Hani büyük ellere gerçekten çok daha iyi oturur bu kamera. Bir farkı da Fujifilm X-S10'da tek SD kart girişi vardı. Bunda da şurada çift SD kart girişi var. Bu yüzden geçiş yaptım. Bu arada ben çıkarmışken bu makinede de size özellikleri göstermek istiyorum. Arkadaşlar bunda bir adet full HDMI çıkışı var ki bu çok iyi full olması. Çünkü bir tarafı HDMI mini kablolarda bulmakta zorlanıyorsunuz. Yani her yerde olmuyor. Mesela ondan bir tane bende var. Onu da ekstradan satın almıştım diğer kamera için. Ama full HDMI kablom 3-4 tane var, yani elimi nereye assam var. Mikrofon girişi var makinede. Onun dışında kulaklık çıkışı var arkadaşlar. Kayıt sesini duymak için ki Fujifilm X-S10'da o da yoktu. Şarj etmek için ve bağlanmak için ve webcam olarak da kullanabiliyorsunuz bunu. Bir tane Type-C çıkışı var ve ayrıca bir tane de micro USB çıkışı var. Onun dışında burada menüde şurada bir çark var. Fotoğraf ve videoda menüyü değiştirebiliyorsunuz. Ve slow motion fotoğraflarda da yine slow motion. Çekimlerde de yine menüyü değiştirebiliyorsunuz. Makinenin her yeri çark dolu. Burada pozlama çarkı var. Bunu ayrıca kilitleyebiliyorsunuz. Şurada diğer ayarlara ulaştığınız bir sürü çark var. Burada makinenin bu bölgesinde de yine şurada da bir yine menüde gezinebileceğiniz bir çark var. Yani makinenin her yerinde sizin menüye girmenizi engelleyecek, sizin işinizi kolaylaştıracak çark ve kısa yol düğmeleri var. Gerçekten ekranı da çok iyi. Sadece vizörünü çok beğenmedim. Fujifilm'in vizörü bana daha böyle kaliteli geliyordu. Bunda böyle vizörde çok kaliteli gelmedi açıkçası. Hani 2 milyon dotluk bir vizörü var ama bilmiyorum ya renklerden ya da başka bir şeyden. Tek kötü beğenmedim. Kötü yanı bu ama makinenin hemen hemen hani beklentilerimi aşan özellikleri oldu. Pil olayına gelirsek orijinal pili yanında gelen piliyle ben 600'den fazla fotoğraf çektim. Halen içinde şarjı vardı. Ama hani video çekersiniz falan, ben bunu da nasıl hallettim size onu da söyleyeyim. Orijinal pili 4000 küsürdü. Size bunu şimdi makinenin üzerinde şarj ediyorsunuz. Orijinal şarj aleti de yine 4000'lerin üzerindeydi arkadaşlar. Ben bunu şimdi tamam aldım ama orijinal pili çok fazla pahalı ve şarj aletiyle beraber 8000 lira fazla pahalı oluyor. Ben de bunu şöyle çözdüm. İnternetten de araştırdığım gibi memnunlar. Şöyle small rig'in 2 bataryalı ve şarj aletli doğal şarjda bir seti var. Bu piller tabii ki Sony kadar yüksek kapasiteli değil ama hemen hemen yakın, yani %90'ı kadar diyeyim. Ve iki pil bataryasıyla beraber arkadaşlar ben 2800 liraya aldım. Bunu da yine Fujifilm Shop'tan aldım. Fujifilm makineyi satıp Sony'nin pilini Fujifilm Shop'tan yine satın almış oldum. Yine her şekilde onlar kazandı yani. Normalde yani 4000 lira sadece pil alacaktım. Arkadaşlar 2800'e ben 2 pil ve bir şarj aleti aldım. Bence güzel bir paket oldu benim için. Evet, dediğim gibi makineyi şu an hala test ediyorum. Video özelliklerine gelince bir tane daha beğenmediğim kısım var. 4K 50 FPS'te çekince 1.5 crop atıyor arkadaşlar. Bu benim için önemli mi? Ya biraz önemli ama zaten ben Fujifilm X-S10'dan geçtim. Zaten 1.5 crop'lu bir sensör olduğu için doğal olarak. O 4K 30 FPS'te çekiyordu ve ben onunla çektiğim videoları zaten hani yavaşlatamıyordum FPS yükseltemediğim için. Bunda en azından hani bir yere kadar yavaşlatırım. 50 FPS'in %50 hıza kadar indirdim mi? Da %60'a kadar indirdim, yani 24 FPS'e kadar indirdim mi? 50-60 FPS'te çektikten sonra 50 FPS'ten çektikten sonra hiçbir sorun olmayacak zaten. Yani ona göre lenslerim biraz uzun yapmış olacak. 1.5 çarpan olduğu için. Ona göre ben de çekimlerimi biraz daha belki uzaktan yapmış olacağım. Bu arada bu videoyu DJI Pocket 3 ile çekiyorum arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce bir de Sony'nin size video performansını bu videoda göstermek istiyorum. Hadi bakalım bir de video performansına bakalım. Hemen bu videodan da çıkmadan sadece buradan Sony'den size çekime gireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi hemen elimde ortamdaki aynı ışığı kullanıp Sony Alpha 7 4 ile bir selfie videosu çekmiş oluyorum size. Bu şekilde görüntü renkleri birbirine benziyor mu bilmiyorum. Karşıya da koydum mu şöyle yapıyorum. Şöyle size göstereyim. Eğer bu kamerayı şu şekilde arkadaşlar DJI'nin olduğu bölüme koyarsam cropsuz olarak 24 karede uzaklık bu şekilde oluyor. Aslında benim daha çok işime yarıyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, DJI'yi hatta lense göre hesapladım, aslında biraz daha uzak oluyor. DJI gibi çok uzakta çekmemiş oluyorum. Benim için de daha iyi oluyor arkadaşlar. Şu an iki kamera yan yana. Gördüğünüz gibi görüntüm de bu şekilde oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Artık evde çektiğim videoları DJI ile artık daha çekmem. Çünkü DJI zaten vlog kamerası. Sony ile çekmeye çalışacağım. Çünkü alanım da biraz Zaten yakında taşınıyorum. Yani biraz setup da değişecek. Belki o zaman hani daha uygun video çekim bölgeleri bulurum kendim için. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İnceleme videoları gelmeye devam edecek. Kanalı terk etmeden önce videoyu beğendiyseniz beğene basın. Kamera hakkında sorularınız varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Hepsini tek tek cevaplıyorum. Bildiğiniz gibi kanalımdaki bütün yorumları tek tek cevaplıyorum ve hani gücüm yettiğince de cevaplamaya devam edeceğim. Diğer videolarda göz atmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.